Adungkadi hariba misi asida hapada senariba miyoisingji haduna moibu matik chaba Cheirak Pidriba Faoba Akanba Khongjang Changsingani Samurau Naurem Apunba Maira Paibilub amasung Social Development Club na Abdul Kadir gi misibu condemn taurakli. Yumnam Huidra Mayai Lekai da mangkiba Chesam Abdul Kadir bu Samurau Nambul Mapalda fumzillaga thamlamduna Samurau gi community anigi marakta nungsi chanana laiba maribu thadattuna communal irang sagatnaba honarakpagi mayokta Samurau Naurem Apunba Maira Paibilub na yamna kanna yaningdaba fongdorakli. Chesam Abdul Kadir bu hatpada Chennaba miyoi sing makhoi mama mapa sagai gi miyoi sing na Samurau gi praja miyamda lale haijagadabani loinana Chesam Abdul Kadir gi mihat asida chenariba miyoi singbu mari leinaba authority singna fagatuna Cheirak Pidriba Faoba Samurau Naurem Apunba Maira Paibi amasung club gi miyamna Akanba Khongjang Changsingani hairi ngasi June gi tang 13 lekabuko numit ayuki pung 13 minit 35 sapa matamda Samurau Naurem Apunba Maira Paibi amasung kalabi sininaw sungki Apunba gi oiba khana nainaba ama loiraba matungda paubiting mayai lekai da leiba adum kali gi misi asigi mayokta Samurau Naurem Apunba Maira Paibi ma singi oiba mol amatang pungtok sari madudi hariba misi asi United dom da thukpa thokdo asibu Samurau gi nambun mapanda pubiraklaga punjalamiba asi Samurau gi parda singbu sitabani haina Samurau gi Apunba Maira Paibi ima singi thamoida asuki matik pendaba pungtok sari masiga loina na akhoi gi Samurau haibasi community ani yamna nusi sanana leminabaga maram oiba Khongjang lana duna kaithen amata da punna kamina duna himinabani aduga municipal council dasu muslim gi isininaw sing maitai gi isininaw sing punna leiduna Samurau kaithen amasung Samurau Naurem akhoi ba sida asuki mating nusi sanana leminari ba sigi mayokta akhoi masembu community oiba irang ama thongnana bagi damakta silakpa asi karima khandagi garamba nuaitabadagi tawrakpano haibasi Samurau pajagi mama oibi singi thamoida asuki matik pende kadingbi misi asi achumba langlang landing puthokpigadabani aduga hariba misi asida Samurau ga poraga humamliba asi masida senariba miyoi pudima magi sagai mama mapa imung manung yauna Samurau gi pajada lale haijadri phawba Samurau gi pajana ngakui bangamoi masiga loina na hariba isa kadim masigi magi atama sadi gi damakta akoi Samurau gi Maira Paibi ima ibeng singna minute amatang tuminna leiduna awaba pungtok sari adungkadi hariba misi asida hapada senariba miyoi singji sarkagi oiba maitaidagi phaduna moibu matik chaba Cheirak Pidriba Faoba Samurau Naurem Apunba Maira Paibi amasung masiga loinana saliba kalaki isininaw singna makoibu pharaga matik chaba dandi Pidriba Faoba Akanba Khongjang Changsingani haibasi miyangi mafamda thamjari